Oi, tudo bem com vocês? Eu sou a Marilana. Aviso: as imagens deste vídeo foram geradas com inteligência artificial. Este conteúdo foi criado para apoiar a seleção de Cabo Verde, os Tubarões Azuis. Todos os personagens são fictícios. A equipe Duco Jabem Pro agradece a sua compreensão. Deseja muita força à nossa seleção. Tchau, até breve! Duco Jabem Pro. Na fundi ki nu Foi pouco alguém que acredita na nós. Hoje de certeza já ouviram nos voz. No bem com cara e com teu amor. Pa mundo inteiro já não mostra nos valor. Já não mostra nos valor.